ke o tua. O ko kore, whakapete mōre atu kau whai whatongia, o ko whea maa whatahi e tokon mai ke tau ke. O, te mo aski ua ki when. Koe ki whatongia e hoan, koe ki fo i mapana, atu kas kaulisa. Koe tumu aki, koe keke atu kas kaulisa, o kuhikia, mahono mehitanga, paresteri, kaulisa suri. Tumua keke a kaulisa, atukas kaulisa, hiki a mono mehitanga, tuka kaulisa suri. Whaiwhikau kaulisa suri. O koukore whakamore more atu ka inga, kohinga, o hoku uhinga pa mohoku whonga. Whakamore more o whakaamu ke whakahaat, ai uhinga ke koutui, ko moutou tokolahi no moulawe ia. Kau whiu mau pe ke tala, ke kiria to you, clear to the sky. Koe uhinga e motua koe, pia moe uhinga e whai whatongia, ko hia ko ana mana o lana paongo. Ko ana mana o lana paongo, koe hako ia, koe whewhine, ko ori, meihe, mana o e hau, me mata hau, funga ngā lukilo. Ko ori, na e Maria, pia mo e whaiwhekau, ko atna isa mausia, ki babau. Whanau i e ori, a mere mohulamu. Whanau i e mere mohulamu, a e kui, ana mana o lana, pea tupu ana mana o lana me ia se. Koe motua o whakahoha a, koe kutupu a me whinei ko Milika, me i matahau. Whanau e Milika, ai tangata ko Alexio. Koe tangata e ia, e kukui, ko Maria Teisi, Uia. Whanau e Maria Teisi, Uia, a te evita anseko e koe tamai ia. Koe tuunga e whai whatongia, whakamore atu ka inga he whakaloloa, a ko whakaampe e whakaha. E ko hia ka whatongia e ahoni, koe kulea pe au eke pe e whihuia. Alo kume kolo ho whae o lea. Koe motua koe ni, koe huri au paula bovole, meihe vai ko whātoto. Ko paula bovole, na e ai hono whiwhine, hono o whiwhine ko mere tari aho wholau. Mere tari aho wholau, na e ai ne tama ko huri tatonga. Whanau e huri tatonga, a wila mila whihoko. Whanau e wila mila whihoko, a se e fualupe, koe whae ia e mutua koe ni. Pea koe pangai, o tawaru, tapa, o ko whai te riha pia hoi whai whatongia. Koe tumua ki oi keke a tugas kaurisa, o kuhikia mahono mehitanga, whai whekau kaurisa suri. O kuhikia ki ia, ai ki e tonga whatua. Whakamolu aki, ai whatu wha. Tapakau aki, ai whatu wha. Tamai ka whasi DJ, whakamore more.
i hulu pe mo lai lo au fai aku fatongia si ano ia mo me au toka hi ho to ko ahon ka dai ki me mai ia ai tau ku ai ka ha to e tau mo ai e dai ka fu ka go fa ma lo ko me mai ko to ai au lo to ai ne ma ofa o ko ba ki fatongia o ki fatongia masiva tua fa ko ke ni no va ko ke ni ai fa ka wa ka Lisa si mote tawa buka tak perlu kata mai
sinafoni sinafoni malo kada udah mau yang himwa atau koi udah di family ada motor tetapi kalau lain uyas semua grupo kada aku kami ada itu fakakah pemimpin sioi itu fakakah ya those who are not understanding me and my before me, but she will translate it so you can understand what I'm doing. Translate my Samoan to the proper Samoan. Kata pengamole-mole, kohai dai, mai ngai patikau, ngai kuwe here from the dance floor so I can step. Ia tloia sao potolo leso. Mengingat fakta foi tato tai lagi tu sai non ha ofa non ha le langsung fa faina kaulangi utumau rosa faina te fanu wat awal karton Samoa wa umon tofu no tofika masani ole ina dia e festação na marina a bere pa ia para mano tato tai lang se o sufai toi tenho asas sobre traititi ona la pele o tato maftana a fakera na faktana la sua fakena tawla lea o tuatu le ngana ya ole mato faftai ole mato famano awala ngana fita saya berwajib aso oleh mato ketalo le tua família fa foia to le tua poto le mai fa tulut a wafo oleh tute oleh tausi le ale ma mo le balamia o ia toi mo fatua la sua fa ferreira mato o forfat mato fa malu fo a fai ai se tua e tawau a ole tua Sofia e a ole tua ole lofa e ai di famiglia le tua e dato maftana dato figlio dato fatto fare ne as e tu io e dato wa so tua manuel Mama Pito. It is amazing how the Tongan mothers always go beyond the edge to honor her husband families, especially the husband's sister. And we have witnessed today, and I can salute and head off to Mama Olana and your sisters for what have you done today so far. And it's happening in every Tongan families when it comes to celebrating. The Tongan mothers not sleeping, they sleepless most of the time, the day, they worked endlessly to honor the family
of her beloved husband. Tau whawhetaki ki o tua, he tau whamooni, ko he tau he aki, I he ofa o whakahoko ia. I he fua o manawa e loto whare ko eni, pra mooni mea te hita, ko whanau ka tau kwaku mea sio. Ka tau hoko atu. Ko kore ke TJ whamormore, tari manua hawhasi, tau hoko atu ki he polo kalama whakawhiawhia, the entertainments. The first item will be a solo Tongan dance, will be performed by the special person of this celebration, the birthday girl. So she will perform a Tongan tau olunga, pea kokoe o kuiai ha o tau olunga ha o whiawhia. Whakahaa he ahoni, ho o whiawhia he ofa ai o tua kātaki. Whakahoko mai ka tau hoko hoko atu. Ko ene lava pe tau olunga ai kaunanga birthday, ko tau hoko hoko atu ia. There will be no particular order, so whoever have a tau olunga, please let me know. First come, first serve. DJ, whamare more. Tāri mangas, ka tau taitari ki he tahine tau olunga uraki, ko e kaunanga birthday. Malo api.
kogo o gai hao ma ta o nga fa mole mole, maybe best to take day una. Koi wata o nga hange ko ya ko flahoga tane nai, koi ka nga nga pia ko ona aho. Te hoko atuai ai tau olunga ai faho. After the faho tau olunga, o piai ta mai ngahi tau olunga ko flahoga mai, koi youth ai sias